A'r ffordd ydw i wedi ffeindio ymlacio ydy trwy ymuno â dosbarth yoga yma yng Nghaerdydd ac edrychwch pa mor ystwyth ydw i'n barod. Ond i ni gael gweld rhagor, dowch i ni gael ymuno ar wers. O'r India daeth yoga yn wreiddiol rai canrifoedd yn ôl, ac mae'r termau yn dal i gadw ei naws dwyreiniol, asana, nayana, yagasana, trikanasana. Nid crefydd mae honno'n ffordd o fyw, medda'r athrawes wrthai, ac wedi ei rannu'n dau rhan amlwg, yn gorfforol, meddyliol ac ysbrydol. Pwrpas pennau yoga di creu stad feddyliol byr, ond mae llawer un yn methu cyrraedd y nod yma, ond yn cael bydd mawr o'r ymlacio. Mi ofynes i un ohonyn nhw, Mrs Falmai Evans, pam roedd hi wedi ymuno â'r dosbarth. Wel, yn y lle cyntaf, dyma'r ail flwyddyn i ddweud y gwir, dwi'n gwneud yoga, o'n i'n teimlo mod i methu ymlacio o gwbl. Ro'n i'n genfigenus iawn o'r rhai o'n ffrindiau oedd yn gwedwch bod nhw'n mynd allan i ddawns a fysa nhw'n dod yn troi lan ac yn edrych yn ffres neis ac o'n nhw'n gweud, o fi sy'n y gwely prynhawn yma am rhyw 2 awr a ro'n i trio hyn a rhyw ffordd na'i gilydd ro'n i'n gwrando wel os oedd y ffôn yn mynd a os oedd rhywun wrth y drws ac yn methu rhoi fy hunan fynd i gysgu wedi darllen mewn rhyw erthygl mewn papur ac fyny yn dweud wrth wneud y rhan o yoga fod hwn yn eich gwneud chi i ymlacio. Beth yn union ydy patrwm pob gwers? Wel, i ni'n dod i fewn erbyn 7 o'r gloch ac wedyn y peth cyntaf i wneud ambell i noson mae'n oer tu allan ac falle bod y gres ddim yn dda yn lle ni'n crynhoi. Ac i ni yn wneud rhyw ymarferiadau sy'n yn cynhesu ni. Ar yr un pryd mae'r rhain yn eich paratoi eich cyhyrau chi. Allwch chi ddim wneud yoga a'ch cyhyrau chi yn tens neu amser chi'n oer. Felly mae rhaid wneud rhai o'r rhyw, felly 1/4 awr o'r rhain. Wel wedyn ar ôl wneud hynny, i ni'n mynd mlaen i wneud y postures yma. Y rhai syml i ddechrau, ac wedyn yn mynd mlaen o fanna. Mae eisiau ymestyn yr asgwrn cefn, ac eich chi'n mynd wneud yr ymarferiadau yn mynd mlaen, ac wedyn wneud nhw i blygu yr asgwrn cefn nôl, wedyn un ochr ar ochr arall. Ac felly y postures a wedyn gadw y cytbwys ac mlaen. Wedyn ni'n torri tua 8 o'r gloch am rhyw 5 munud fach. Ac wedyn yn yr ail hanner, mae hwn i gyd yn cael ei rhoi i fyfyrdod. Ac beth ni wedi bod yn wneud yw cael cannwyll. Ac ro'n i gyd yn eistedd o amgylch y stafell, cannwyll yn y canol. Ac o'n i'n edrych i'r ganol y fflam am rhyw funud a hanner, just yn edrych ar y fflam. Wedyn cued yn llyged. Ac o'n i'n edrych, o'ch chi'n gallu gweld y fflam yma, bod eich llyged chi'n hau. Ac o hwnna'n canolbwyntio'ch meddwl chi, tuag at y fflam os mynnwch chi. Wel, of course, o'n i wastad yn meddwl am rhyw lecyn o'n i wedi bod yndo. A wedyn, oedd y meddwl i'n mynd o fanno. Ond wrth edrych ar y ganwll ac ar y fflam, o'ch chi'n gorfod rhoi'ch meddwl ar y ganwyll. Ac felly oeddech meddwl chi'n glir ond am y ganwyll. Yn hollol glir.